D'Bremer Staatsmusikanten Jakob Grimm a Wilhelm Grimm. Et war eemol en aarmen alen Iesel. Deen hat laang Jore ganz schwéier fir säin Här geschafft. Elo ass en Iesel awer al an net méi esou beweeglech wéi fréier. Säin Här kann anscheinend näischt méi mat him ufänken. Enges Daags héiert den Iesel, wéi de Bauer zu senger Fra seet, Onsen Iesel daacht net méi vill. Mir sollen e besser un de Metzler verkafe, da kréie mer nach e puer Su. Doropshin huet den Iesel geduecht, Gei maach dech léiwer wech hei! An en huet sech op de Wee gemaach. Un engem Strosserand gesäit hien en alen Hond leien. Den Hond sot zum Iesel, Wuff, dat ass nun de Merci dofir, dat ech mengem Här mäi Liewe laang trei gedengt hunn. Ech hunn d'Haus bewaacht an hien op de Juegd begleet. Awer elo, wou ech al sinn, hat e kee gutt Wuert méi fir mech. Ech gi mat dir. An esou marschéieren den Iesel an den Hond weider, bis se op enger Mauer enger aler Kaz begéinen. Och si ass doheem fortgelaf. Wéi se méi al gouf an net méi esou gutt Mais konnt fänke, wollt hiren Här se esouguer erdränke, blub-blub-blub-blub. Doropshin ass si mat dem Hond an dem Iesel matgaang. Déi dräi si weidergaang a begéinen en alen Hunn op engem Stréikoup. Hie sot en hätt héieren, datt d'Kächin vum Haf hie willt e Sonndeg an d'Soppedappe stieche. Kuckereku, ech komme mat iech, seet den Hunn, an en hat's matgaang. Déi 4 al Déieren hunn dunn decidéiert, ganz einfach op Bremen ze goen. Sou ginn se da weider a beschléisse Staatsmusikanten ze ginn. I A wa mir alle 4 gläichzäiteg d'Maul opmaache, da gëtt dat eng schéi Musik, huet den Iesel gemengt. Et gouf Nuecht an déi 4 leeë sech schlofen. Et war en ustrengenden Dag fir si. Den Hunn schléift op engem Bam. Déi aner 3 gläich drënner. Wéi deen alen Hunn d'An opgemaach huet, huet en eng Luucht gesinn. Kuckereku! huet e gekréint, ech gesinn eng Luucht! A wou Luucht ass, sinn och Mënschen. Vläicht ginn se eis eppes z'iessen. Jo, dat kucke mer eis méi no un, huet den Iesel gemengt. A si si lass marschéiert. Si komme, si koume gläich bei d'Haus. Den Iesel ass dee gréisste vun hinne, kuckt duerch d'Fënster. Si wollten all wësse wat hien dobanne gesäit. I Oh, den Dësch ass gedeckt an ech gesinn vill gutt Saachen fir z'iesse an ze drénken. Oh, eng Raiberband léisst sech es gutt schmaachen. Si hunn iwwerluecht, wéi se déi Raiber kéinte verdreiwen. An du kommen se op eng gutt Iddi. Den Iesel soll sech mat senge viischte Been op d'Fënschterbriet stellen. Den Hond spréngt him op de Réck, d'Kaz op de Réck vum Hond an den Hunn natierlech op de Réck vun der Kaz. Sidd der esou wäit? freet den Iesel. An alle 3 hunn se Jo geruff. Den Iesel jäizt, den Hond dee billt, d'Kaz miaut a den Hunn dee kréint. En haarden an eegenaartegen Concert huet en héieren. Déi 4 sprangen gläichzäiteg, iwwerdeems se jéizen, duerch d'Fënster. D'Räiber waren esou erschreckt, datt se fortgelaf sinn. Wéi d'Räiber fort waren, sëtzen sech déi 4 bei dat schéint waarmt Feier a genéissen all dat schéint gutt Iessen. Trink, trink, Brüderlein, trink, lass doch die Sorgen zu Haus. Trink, trink, Brüderlein, trink, lass doch die Sorgen zu Haus. Meide den Kummer und meide den Schmerz, dann ist das Leben ein Scherz. Meide den Kummer und meide den Schmerz, dann ist das Leben ein Scherz. Dono sichen se sech eng gemittlech Plaz wou se schlofe kënne. Awer de Chef vun der Raiberband koum erëm a wollt se verjoen, mä dat ass him net gelongen. D'Kaz war direkt waakreg an huet ugefaang mat fauchen a kratzen. Den Hond spréngt gläich op de Raiber a béisst en an d'Been. Den Isel stéisst hin an den Hunn pickt e ganz fest. Du rennt de Raiber an den déiwe Bësch. Kee vun der Raiberband ass jee zeréckkomm. Den Iesel, den Hond, d'Kaz an den Hunn hu beschloss ze bleiwen.